Mbe jaq laim, Diq? Ndeq mangkat-angkat telpon ke. Padahal leq bian ke telpon masih muah angkat. Aku ngelah ke bali kepeng-kepeng kedaq. Sikaq beli pempes kance Susana ke masih edaq. Aduh, jaq miaq kene-kene meriku aneh. Alesan doang. Padahal uwah ke pengirim bulan uwi. Segera ne bejalan lalo embi. Sing kadu beli pempes ape sing jambe balu? Apaq meq kene meriku nani? Mumparan ke aku mame ape atu duduh ke meriku entah kene bale. Padahal aku leq bale doang taoq ke jagaq anak. Oh, jagaq sampi mape ya? Eh, jaq miaq lueq alasan maneh. Wah lueq dengan baraq katem tetep lalo ketemuan kance bebalu. Tetep nte gitaq nyambung bebalu, andang timuq bar siq dengan. Ndeq kuah, Diq. Percaye melalo eleq raos dengan endah side. Kene lu lalo akal muning ke. Pikir kembeqin. Aku kelelah ke begoyan niaq. Kelelah ke gosok WC bilang jelo siq pikiran side pade. Mun side sangan-angan metutan. Bukan naon dan merinitan jejeleng paing ke merariq kance side baraq. Angkaq ie dengah ke. Mun raos dengan je edaq baun saduqen. Segerah dengan ngeriam saduq daripade semamen sediri. Wah edaq baun saduq muah. Sengaq wah lueq dengah ke cerite kelampan tan tebale. Diq, dengah ke juluq. Edaq ulih kiaq tao dengah raos malik nani jen. Eleq kuwiwiq tebaraq siq dengan tan gendeng tebali. Laguq monang ke doang, siq pikiran anak. Laguq side ndeq tao ngerti perasaan. Aneh lamun pendaq jatuh, keleq dengan toaq kadeng keruan. Halo? Apaq meq monang doang? Awan eh, mun ndeq naon-naon unin jawab ke jen. Jaq telpon-telpon kemen masih merikutan, medaq pikir menjadi tao mame.